ما الناس فكري ها то вот так шишвать его что-то, допустим, ты видел, так ши и вечно что они Защитите ездили. стратегический объект. Раунд начался. Видно, суксан уже. Америк все это, ну да, и شو بيك ناون سبراو ها وطن تروبيتا شو خدا ده اتناع لا أدين دولار شكتر أدين دولار عليه كونتينر تعال بالله Сам момент пьян голма, вид, вахагой. Шага сумичави, تعال لا أدين بون Наш отряд уничтожен. Миссия راش продолжена. شكتر وصوم بازر Защитите стратегический объект. Рустам, сам охот нет, до ох ия вих, это говорит, что да, ama ох. те контейнеры очень алacağın sırada oynuyor görüşürüz. ختم بس خلاص قدرة توقع وصلت هذا الشيء بعد اوه يهر قدرة شو قدرة شو حاول ايه ايه اخوتي نكسوي تقع تونسية ما كويسية كيف تعرفوا قدرة قدرة شو عوض قدرة رسين والله 아니 저는 가자 거들아 رسين اوه ما ديك ريزلتات هم بيوشون تروح أعمد نالخال ليش؟ Команда противника разбита. Миссия 이거 выполнена. 어수에 차로 손 들어있다 시대 제 컨테이너 쇼치 나머지 언녀 또 차로 나와 한 просто Раунд начался. هذا هو ده وعشان ما تصير حلوة لا ما يدق يقرأ الكونتينر يقرأ حيو شون ده قدرة داود قدرة تعريت يا داود حوض لك قدرة تعوض لك وحلو ما حلو стия он оквебаза усудя что я ريسيا بروكر ريسيا ريسيا بروكر ريسيا باز عم تشاو 나왜 تعوض لك تاس تعمل بروكر تاس تعوض لك وين بس يا صعبة دي مسلم bomba aya o işte двойки var ama alvarlar şey sen yugo والله صحابي ولا بو Защитите стратегические объекты. Раунд начался. О, дон охотнику, почти мозголом маятниц. ارمي على الطوير شوية بقى يخفي شواوي يا ست ده هات وغيتها انجينير وغرشم Двойка. Установлено. اللي عون أعمد من رستع تيجي عون Куза лучше лезвие. Ши давай саму хаякыш и блин, плевать. إنجينير وعيا هيا كيف تعوز يا حاجة مرستم هيحكيش بونسام هيحكيش هيقطع واحد все безвредите Бомба обезврежена. o Мы ama выиграли. şey alo пули هذا يخفي اصلا ده Защитите стратегические объекты. وحفة سرطة كتير Раунд начался. يخفي صفابه Кишка чубов бушун Кишка ёл чубов бушун с левой стороны берешь бу غنى واحد تجي لازم نشونش اوه عمد يا الحجلة ما هو نيستو Вон, сега бушун. او دون اخوتنيكو قاعد دي اشوف قوم فيها يا حدود
Мы уничтожили отряд врага. Don't Победа за нами. штурмовик, он целил. Снайперы, Установите бомбу возле одного из объектов. عم شو صاير كاس حقيقة انجينيرو حقيقة انجينيرو Бомба взята. قلنا حتى ايه مش ليدو غدوة ويك تعيش Двойки, два. Да я, мама. What?做面了瓜么哩？ ها اوه شو نادي. ادين ودعوه غير ادين دعوه غير السلام عليكم. وعليكم السلام. Все бойцы противника убиты. Мы победили. Так, воин туда дальше. Через один полностью, боятся чуть-чуть шишом, вояж. Через один полный чудо шишом. Орша бураш я шахил. Бомба потеряна. Бомба взята. упор совел. Игрок с бомбой убит. ايه تكاون رصا تكاون دو رصا Враг уничтожил всех наших бойцов. قد ويرس Раунд проигран. سقي تقص واحد Взорвите один из Всего объектов через один противника. раз шишом полный. Раунд бомба взята. На два бог, бушун через два. Я. ما دعيو شوشون أدين دعيو شوشون. هي ضوء Бомба установлена. كوارت تسوي لك 90% عيل اليوم صار استاذ كوارت تسوي لك بيا تودا. Stiga om dockor, stiga om med. Это мупец, газу, да? Вообще хахвиш watch, мовицу تراكتر يوتشو بيشون أدين دا. هاي مين هايوك شو بومب هاي أقميدك وينشون. لا يغونا صن خلاص متغزل. هايوك شو. شيء ميدو هايوك شو. محمد استعبون خيئون. خيئون عميا. Мы уничтожили отряд врага. Победа за нами. Взрывайте в умяке. Вот док да, тырду тырду. Без прицела я вчера называл. Тебе драйв второй называл. Без макроса, без прицела, да, у него. Nailed that.